Ағбан пилтіріндегі тынанҷаң олтырахсар саналахчылап марығлазарға кізі кӧп чыылыс парадыр. Пӱӱл дее мында улуғ-кічігнің саны 250-ге чит парған. Ол санда Пӱӱр пилтірінең 50 кізі килген. Саналах чарызарға спортсменнер паза посты сынирға хынчатхан улус чыылысхан. Іди 13 часха читкелек оолах-хызыҷахтар 1 километр 500 метр чӱгӱргеннер. 14-19 частығлар тізең 2 километр, 20 частаң пасти улуғлар 3 километр. Иң ӧткіннерін ӱс аймах номинацияҷа таныхтааннар. Иң кічіг араласчы пол парған 6 частығ Алёна Бабаева. Иң улуғ 68 частығ Владимир Матвиенко. Бабаниннер тізең спортха хынчатхан сӧбіреде таныхтатханнар. Сыйыхтығ орынға турысханнарға аарластығ пічіктер читірілгеннер. Оларның аразында пір студент ікінҷі орында таныхтатхан. Килдібіс піс филиал Хакасский политехнический колледжтің студенттерді ағылдым. Позым тоже марығда участвовать полдым. И пір оолағас минің ікінҷі орын ал полған, пасхалары ал полбаан. Ағбан пилтіріндегі саналахчылар марығлар уғаа чахсы ирт парғаннар. Улуғ-кічіг мының пӧзік кӧңніліг нанған. Оларға ӧӧні утып аларға нимес, че марығда аралазарға. Прайзын оларны хазых чуртас апарар сағыс піріктірче.